Góðan daginn og velkomin í Silfrið. Hingatíminn og eftir kemur Dóra Sif Tínes, hún lögmaður og starfaði hjá EFTA. Við ætlum að ræða þessu EES-samninginn, kosti hans og galla og svona þessa umræðu sem hefur aðeins farið á staði kringum þennan stóra samning sem Íslendingar aðilar að. Síðan kemur tíminn Sigurður Gísli Pálmason, ég ætla að fá að kalla hann athafnamann. Hann hélt mikla ráðstefnu umhverfismál fyrir helgi og ætlum að fara hans yfir stöðu þess málaflokks hér á landi. En við byrjum hérna á vettvangi dagsins. Þau eru komin til mín, Þorsteinn Víglundsson, þingmaður Viðreisnar, Halldóra Mogensen, þingmaður Pírata, Kolbeinn Óttarsson Proppi, þingmaður Vinstri grænna og Sandra og Karis. Þú ert kosningastjóri Sjálfstæðisflokksins í Reykjavík og fyrirverandi formaður Barnaverndar Reykjavíkur. Velkomin öll sömul. Við ætlum að byrja á að fjalla svona kannski mál vikunar sem umfjöllun stundarinnar sem kom út núna rétt fyrir helgi. Þetta mál fyrirverandi forstjóri á Barnaverndarstofu, meint afskipti hans af máli sem hætti meðferðar hjá Barnaverndarnefnd Hafnarfjarðar og kjörfarið síðan tilnefning ríkisstjórnarinnar á honum í embætti hjá Sameinuðu þjóðanum fyrir Íslands hönd. Halldóra, þú ert formaður velferðarnefndar sem að fer með þennan málaflokk og þú hefur hreinlega talað lygar ráðherra málaflokksins sem Ásmundur Einar Daðason í þessu máli. Geturðu aðeins kannski farið yfir þetta mál og útskýrt svona aðeins hvað það er sem er erfitt kannski fyrir ráðherrann í þessu máli? Sko, mér langar kannski aðeins bara varðandi atburðarásina eftir að máli kemur upp. Það hefur ekki farið fram hjá mér hversu fljótir stjórnarliðar eru að þétta raðir. Forsætisráðherra stígur strax fram og lýsir trausti á ráðherra og talar að hann hafi boðið lofa velferðarnefnd öllum gögnum. Svo kemur Sigurður Ingi með sömu tökuna í Víglínunni í gær. Það sem að hann í raun og veru segir velferðarnefnd ekki hafa sinnt sínum skyldum og það, á meðan við vorum þrjú í nefndinni sem kölluðum eftir þessum gögnum sem að ráðherra er að tala að og við þurftum að bíða í mánuð eftir þeim. Þeir komu til okkur á þriðjudaginn og það lögbundin skylda að skila þessum gögnum á 7 dögum. Þannig að þeir eru komin til okkur mjög seint, bara rétt áður en þessi umfjöllun fer af stað. Segðu mér, hvað gögn eru þetta? Er þetta þessi rannsókn ráðuneytisins á málinu öllu eða bara gögnin sem lágu fyrir þessari rannsókn? Eða hvernig hafið þið fengið niðurstöðu til dæmis rannsóknar ráðuneytisins í hendur? Ég náttúrulega get ekki út af því að þetta eru gögn sem að ef við höfum fengið þessi gögn í febrúar, þá held ég að málið líti allt öðruvísi út í dag. En út af því að það var ekki, að ég skoðaði þessi gögn í gær og ég má ekkert tala þau. Nei. En ég get alveg sagt að ef við hefum fengið, ef þessar upplýsingar hefði legið fyrir í febrúar, að þá hefði verið mun, það hefði ekki verið svona auðvelt fyrir ríkisstjórnina tilnefnda Braga í þetta starf til Sameinuðu þjóðanna. Og bara nú er mögulega orðið of seint, ég veit það ekki. En það er verið að taka, þú veist, í Víglínunni í gær, það var líka Birgir Ármannsson og hann talar þarna hann hikar ekki að lýsa yfir stuðning við ráðherra. Á meðan hann er ekki í velferðarnefndinni, hann hefur ekki séð gögnin, hann hefur ekki setið fundina með ráðherra, með barnaverndarnefndunum, en samt hikar hann ekki við að segja að aðrir hafi hlaupið á sig. Og mér er svona augljóslega núna, verið áætlinni sé að mála, sem sagt mig, formann velferðarnefndar upp, sem einhvern fúskara, sem hefur hlaupið á sig. Og það bara mjög kunnulegt stef fyrir okkur Pírata. Sem eru sí endurtekið, þá erum við málið upp sem ykkur vænisjúkir hvatvísir fúskarar. Þetta var gert í uppreist ærumálinu, þetta var gert í landsréttumálinu, í akstursmálinu og þetta er bara, við keyrðum þessi mál áfram þrátt fyrir það að nákvæmlega sama taktík var spilið þar. Þannig að þetta bara kemur ekki til greina núna. Þetta er mjög augljóst að ráðherra, kjarninn í þessu máli sá að ráðherra hefur ákveðið að standa vörð hagsmuni Braga og hann hefur ekki sinnt upplýsingaskyldunni sinni til velferðarnefndar, til Alþingis og það er mjög augljóst eftir að hafa skoðað þessi skjöl. Þorsteinn, þú varst ráðherra þessa málaflokks þegar það kemur upp þarna til að byrja með. Hvernig blasir þetta þér og hvað þarf að gerast til þess að það traust sem þarf að vera náttúrulega á þessum málaflokki endurheimtist? Já, það vakti furðu mína í málsmeðferð ráðherra á þeirri rannsók sem var sett af stað meðan ég var ráðherra að máli skildi ekki leitt til lykta. Það er alveg ljóst að svo yfirlýsing sem kom frá ráðuneytinu sem átti að vera lúkning málsins núna snemma þess árs var mjög, hafa skautað mjög á yfirborðið og raun og verið í algjöru skötulíki. Þegar þetta mál kom inn á mitt borð sem er á þeirra þá, að þá sá maður strax að þarna voru mjög alvarlegar kvartanir á hálfu 3 barnaverndarnefnda á höfuðborgarsvæðinu.
þetta var nú kannski sínu alvarlegasta málið, þetta mál sem stundin að fjalla En þá voru umtalsvert fleiri tilvik þar sem að nefndirna voru að kvarta yfir óformlegum afskiptum Braga af einstökum málum. Þar sem þau töldu að það væri ekki rétt staðið að málum af hálfu fóstur- og barnaverndarstofu. Þannig að ég taldi mikilvægt strax að málið yrði sett í formlegan farveg. Það yrði rannsaka til hlítar og mér finnst þú endurvekur ekki traust á málaflokknum eða málsmeðferðinu öðruvísi heldur en að birta þá niðurstöðu þeirra rannsóknar og það er það sem að kemur mér kannski mest á óvart að síðan hefst eitthvert leikrit ef að má bara orða það svo það sem að hérna, Bragi tilkynni það að hann sækist eftir störfum, ábyrgðastörfum erlendis þá í sem fulltrúi ríkisstjórnarinnar fer í árs leyfi frá barnaverndarstofu og þessi tilkynning ráðuneytisins sem er birt sem að raun og ekkert farið ofan í hinnar efnislegu kvartanir í málum. Og í mínum huga má heldur ekki flækja þetta og með einhverjum tæknilegum atriðum. Skylda barnaverndaryfirvalda á hverjum tíma að gæta hagsmuna barnanna. Og í þessu máli í Hafnarfirði þar sem að án þess að við setjumst í neitt dómarasæti það mál sem slíkt að þá get ég ekki séð hvernig fóstur í barnaverndarstofu var að gæta hagsmuna barnanna með afskiptum sínum af því máli. Og það eru þetta eitthvað sem að við þurfum að fá skýr svör við. Kolbeinn, þetta formaður þinn og forsætisráðherra eins og Halldóra vísa til, hún hefur komið fram og sagt það að Ásmundur hefur ekki brugðist hennar trausti og hún reyndar hyggist fara yfir málið með honum. Er þetta einhver stormur í vatnsglasi eða tekur undir með þeim, þetta sé alvarlegt mál og jafnvel kannski tilefni til þess að endurskoða þessa tilnefningu til Sameinuðu þjóðanna? Þetta er alls ekki stormur í vatnsglasi og ég er sammála Þorsteini í því að þessi mál verður að ríkja sátt og það verður að hafið yfir allan mafa. Þetta eru viðkvæmustu mál sem við fjöllum Ég þekki málið ekkert nema það sem að hefur komið fram í fjölmölum og fylgst með í þingsal. Ég sit ekki velferðinefnd og ekki alltaf trúnaður það sem þar fer fram hann að ég veit ekkert hvað hefur gerst þar. Ég hef ekki sé gögnin sem að formaður velferðinefnd að vísa hér í. Það eru trúnaður gögn. Þannig að ég svona stend aðeins utan með þetta og horfi á þetta. En í ljósið þess eins og ég sagði hér áðan að þetta eru þessi viðkomi mál sem við virkilega þurfum að vanda okkur við. Það var sem mér slæmt ef þetta er komið von í einhverjar stjórnar andstöðu skotgrafir og það má bara ekki gerast með málaflokk eins og þennan. Það er alveg augljóst að það er einhver vafi málsmeðferð. Það er ekki sátt með rannsók sem að fór fram á því. Og mér finnst bara góð hugmynd að við bara stígum það aðeins aftur og fáum bara óháða aðila til að fara í fulla rannsókn á málsmeðferðinni. Ráðherra ætti að mínum að þetta bara einfaldlega að skipa einhvern eða finna einhvern til að fara yfir það eða hver sem gerir það. Þannig að við getum bara aðeins svona á þessum pólitíska vettvangi stíð til hliðar og leift sko faglegri yfirferð yfir þetta mál að fara fram. Þú tala þá að ráðherra Ásmundur Einar? Já, ég veit ekki hann ekki stjórnsýsluna þannig hver ætti að gera það. Ég bara sting þessu fram hér sem hugmynd og ætla ekkit að fara að festa mig í einhverju leiðum þannig að það eigi að vera þetta frekar en hitt sko. Mér finnst bara allra mikilvægast er að við veltum öllum steinum við í þessum máli og skoðum þessa málsmeðferð alla. Og hérna tökum svo afstöðu út frá því sem úr því kemur. Það myndi ég gera ef ég vilaði einn hér Sandra, þú hefur töluverða reynslu í þessum málum gegnum störf þín fyrir barnavernd. Hvernig blasir þetta við þér? Er þetta skaði sem að verður erfitt að vinna til baka á störfum þessara nefnda annars vegar og svo barnaverndarstofu hins vegar? Já, mér þetta kannski vera tveir hlutir. Það bæði tilnefning ríkisstjórnarinnar á Braga til setu í þessari nefnd fyrir hönd Íslands og svo hitt málið sem að Þorsteinn talar með þessa úttekt og rannsókn sem var gerð sem að ég fagnaði á sinni tíma og taldi að vera nauðsynlega með samskipta örðuleika og kvartani sem kom frá nefndunum á hendur barnaverndarstofu.
ég tek undir með Þorsteini að sú yfirlýsing sem kom frá ráðuneytinu eftir að þeirri rannsókn lauk var innantóm, eða þú veist, það stóð ekkert í þessari, hérna, í þessari niðurstöðu. Það óheppilegt að það sé óróleiki í kringu þessa tilnefningu Braga. En hins vegar náttúrulega, eins og Halldór segir óskæftu gögnum, ég þykir náttúrulega mjög óeðlegt að, hérna, að nefndina þingsins sé að hafa afskipta einstaka barnaverndarmál. Það náttúrulega bara stjórnsýslan virkar ekki þannig og á ekki að virka þannig. Þetta eru tvö aðskilin völd sem eiga að vera óháð og, hérna, og ganga inn á þessu málum. Inn á hérna verksvið framkvæmdavaldsins með þessum hætti þykir mér ekki vera málaflokknum til bóta. En eins og ég fagnaði því og vildi óska þess að ég fagnaði því að þessi málaflokkur er komin í umræðina og hérna og ég vildi að við værum að ræða málaflokkin en ekki manninn og að fókusin væri hérna á það að til dæmis að auka meðferðarúrræði ungmenna og annað og leggja fókusin á það sem hefur verið mikið umræðin í staðinn fyrir að við séum einhverjum pólitískum eða þingið sig í pólitískum hérna árásum hvað varða þennan málaflokk. Þetta mjög viðkvæmur málaflokkur og mér finnst að þetta ætti að vera hlutverk þegar kjörnum fulltrúar sem sitja inn á þingi og ráðherra að finna farsælan hérna farsala lausn á þessu máli, vera ekki að keyra það í fjölmiðlum og vera fókus á það fyrir hvað barnaverndarmálin og barnaverndarflokkur stendur fyrir sem að bjarga þessum börnum sem í vanda og meðan fókusin ekki þar að þá gerist lítið. Þannig að ég bara hvetu til að hérna, setja í fókus til dæmis að setja mikið púður í meðferðar úrræði ungmenna sem í neyslu. Mm-hmm. Ég held að þarna að verða að komast yfir þetta mál allavega náður en sé hægt að maður bregðast aðeins við þessu út af því að þetta svona alveg típist tilraun til þess að grugga vatnið. Það engin, velferðarnefndin var ekki að hafa afskipti af einstaka málum. Við kölluðum eftir upplýsingum kvartanir barnaverndarnefnda vegna Braga og barnaverndarstofu og það var bara mjög mikilvægt og algjörlega hlutverk okkar í velferðarnefnd að skoða þessi mál. Við kölluðum eftir þessum gögnum og þá kemur í ljós að sú niðurstaða, þær upplýsingar sem við fengum frá ráðherra á fund velferðarnefndar 28. febrúar voru bara ekki réttar hvað var það í niðurstöðu rannsóknarinnar sem var inn í ráðuneytinu. Og það kom mjög vel í ljós við skoðum þessara gagna, þarna skjal sem ætti ekki ríkja neitt trúnaður yfir. Það engar persónuupplýsingar þarna. Ef við hefum fengið þetta skjal, það hefur bara verið lang eðlilegast að við hefum fengið þessa niðurstöðu í febrúar. En einhver hluta vegna var það ekki gert og einhver hluta vegna var ákveðið að brjóta lög og láta okkur bíða í mánuð eftir þessum gögnum. Og það bara mjög stórt mál. Og vekur upp stóra spurningar, þú veist, hvers vegna, hvaða hagsmunir liggja þarna baki? Ég verið að taka undir, sko, ég alveg sammála söndur að sko, þingið á ekkert að vera að fara með puttana inn í einstök barnaverndarmál, það alls ekki okkar verksvið. Þingið hefur eins og eftirlit með framkvæmdavaldinu. Framkvæmdavaldið eða ráðherra þessu tilviki eftirlit með barnaverndarstofu og barnaverndarstofa síðan með barnaverndarnefndunum og þarna kemur upp ja eitthvað sem er í rauninni gætt að kalla annað heldur en trúnaðarbrestla milli barnaverndarnefndanna og barnaverndarstofu sem að ráðuneytið leggst síðan yfir og rannsakar en birtir ekki niðurstöðu á og ráðherra virðist ja ekki hafa greint þingnefnd þá rétt frá niðurstöðu eða lyktum þess máls og það mjög eðlilegt að þingi kalli það eftir býtu hvað þarna að baki hver var hinn eiginlega efnislega niðurstaða ráðuneytisins? En þú virðist vera að gefa skýna að það hafi sjálfu sér engi sérstök rannsókn eða á einhverjum tímapunkti virðist þannig hafa verið hætt bara á þessu máli þegar ákveðið að Bragi færi þarna í þetta framboð. Ég trúi nú eiginlega ekki öðru heldur en að það liggi efnislega niðurstaða fyrir í ráðuneytinu. Hún hefur bara ekki verið birt einhver hluta vegna. Já, það þá allavega enginn sem stöðvar slíka rannsókn annar heldur en þá ráðherra sjálfur. Að við nú kostið hlýtur að liggja fyrir en úr einhvers konar minnisblaði eða efnislega niðurstaða þeirra embættismanna sem að lögðust yfir málið. Því að ég tek alveg undir þetta, svona málið ekki verið einhverjum pólitískum skotgröfum, aðalatriðið er að það þarf að endurreisa traust og trúnað milli barnaverndarnefndanna og barnaverndarstofu og lykil þáttur í því er að barnaverndarnefndir, þrjár barnaverndarnefndir hérna á höfuðborgarsvæðinu sem koma með svo alvarlegar kvartanir gagnvart samskiptum sínum við barnaverndarstofu að þær fái þá lúkningu í málið. Að það komi alveg skýrt fram mataráðuneytisins
var þetta í lagi eða ekki í lagi, líka bara upp á framtíðina, hvernig samskiptum þessara aðila verður háttað til framtíðar. En ef við förum aðeins í þessa tilnefningu, það var náttúrulega, hefur komið fram í þínu máli að þeir hefur fundist og var svona einhver áhald um það hvort þetta funda á morgun eða miðvikudaginn. Niðurstaðan er svo að það verður fundað á morgun og þú lagðir áherslu það út af því að þessi tilnefningarfrestur er, hann rennir út á morgun. Er ástæða ykkar mati til þess að jafnvel draga það tilbaka eða dynni síðar eða bara einfallega hætta við þetta meðan að málið er í lausu lofti ykkur? Ég held að það verði í raun og veru ráðherra að svara því. Það er auðvitað alveg ljóst að með því að tefla fyrir fórstjóra Barnaverndarstofu fram sem okkar fulltrúa þá er auðvitað verið að lýsa því yfir um leið að menn telja ekkit athugavert hafa verið í málsmeðferð gagnvart þessum kvörtum sem lagðar voru fram. Það er auðvitað þá ákveðin stuðningsyfirlýsing við þær starfs aðferðir. Þannig að ráðherra heldur á niðurstöðu málsins, það er auðvitað hans að svara fyrir því, er það svo að þarna hafa allt verið í lagi, engar ástæður til að setja neitt út á þær starfsaðferði sem þar var beitt og þá held ég að veri bara hreinlegast að byrta þá niðurstöðu opinberlega og gagnvart barnaverndunum nefndunum ekki síst. Líka út af því að hann er svona óformlegur kandidat líka fyrir öll Norðurlöndin. Vistu, vita Norðurlöndin af því sem að þessari umræðu Þú veist, væri þau sátt við þessa niðurstöðu? Þannig að mér finnst að sjálfsögðu að það þurfi að skoða það, hvort það sé rétt að tilnefna áfram. Kolbeitar, Katrín talaði það að hún hefði ekki þetta, hún hefði ekki verið greint frá einhverjum svona smáatriðum í þessu máli á þeim fundi þar sem að þessi tilnefning er ákveðin. Heldurðu að það geti breytt ykkur eða kemur í ljós að ríkisstjórninni var hreinlega leynt einhverju eða kannski hefur farist fyrir að greininni frá einhverjum atriðum sem að gætu mögulega skipt einhverju máli í þegar svona ákvörðun er tekin. Já, veistu, við erum, finnst mér of mikið í því að vera velta ef að þetta er svona hvað þá. Ég mun bara taka afstöðu til þess komið það í ljós eins og ég sagði hér áðan, ég er ekki sé nein gögn í þessu máli. Og ég held að ég mun í það minnsta að leggja mikið á að vanda mig í umræðu um svona viðkvæmál. Ég er eins og mjög ánægður með að formaður velferðarnefndar hafi strax brugðist við og kalla ráðherra á fund nefndarinnar. Ég finnst það eðlilegt þegar að svona upplýsingar koma fram. Og mér finnst, og það er kannski ekki, ég veit það ekki vinsæl skoðun núna, en mér finnst í sjálfu sér að hvernig er að taka á því að þessar upplýsingar koma fram í umfjöllun stundarinnar á föstudaginn í raun og veru ekkert óeðlileg málsmeðferð. Það kemur á föstudegi, ráðherra er í útlöndum, fagráðherra án forsætisráðherra lýsir strax yfir að hún muni funda með honum um málið. Formaður velferðarnefndar kallar ráðherra fyrir sinn fund sem er á morgun og það eru sko tveir sólarhringar frá því að fréttin birtist og verða þrír þegar ráðherra kemur á fund nefndarinnar og þar af er helgi þar inni. Þannig að mér finnst gott að við bregðumst við og setjumst alvarlega yfir þetta mál og skoðum það. Og allt sem hér hefur komið fram í þessar umræðu núna styrkir mig enn frekar í þeirri skoðun að það sé bara eðlilegt að fari fram óháð rannsókn á allri málsmeðferðinni. Og þá, af því að við erum hér að tala einhverjir hafa séð einhver gögn og einhverjir segja að ráðherra hafa satt og ósatt og aðrir hafa ekki forsendur til að meta það og einhverjir tala málsmeðferðina í málinu sjálfu þar að segja hjá fyrirvarandi forstjóra hérna Barnaverndarstofu. Það er bara eðlilegast að við bara, eins og ég sagði áðan, stígum aðeins til hliðar og leifum faglegri óháðri rannsókn á málinu að fara fram. En er það samt ekki alveg rétt sem að Halldór er að segja að eðlilegast hefði náttúrulega verið að þau hefðu haft aðgang frá upphafi, frá því máli kemur upp þarna í febrúar, aðgang að þessum gögnum í staðinn fyrir einhvern veginn að það sé dregið svo lengi og þau síðan á endanum lesum þetta í fjölmiðlum? Er það ekki svolítið skrítið vinnubrögð? Gögnin lá nú fyrir á þriðjudag er það ekki og fréttin í fjölmiðlum kemur á föstudegi. Aftur, ég veit ekki hvað er í þessum gögnum. Það er ekki trúnaðaröfni. Almennt séð er ég og hef alltaf verið fylgjandi því að öll gögn séu opin nema eitthvað sérstætt kveðið á um að þau ekki var opin.
og ég veit bara hreinlega ekki hvað í þessu, þannig að hér var talað og svona verið að fannst mér og ég vona að ég sé ekki að mistúlka það eins og það væri eitthvað óeðlegt að bara þrír þingmenn hefðu kallað eftir gögnum. Það algild venja í öllum þingnefndum og segir ekki til vilja hinna í nefndinni, sko. Það þarf þrjá til að kalla eftir gögnum. Þegar þeirri tölun ná þá skiptir engu máli hvort að 4, 5 og 7 bætist við eða ekki. Já, en það er samt. Þannig að ég hérna held að það sé, ef ég má bara aðeins klára, ég held að það sé bara eins og ég segi. Ég þarf að þekkja eðli gagnana til að segja hvenær þið óttu að liggja fyrir eða ekki. Ég veit ekki hver eru rökin fyrir því að þau lágu ekki fyrir og voru ekki kynnt nefndinni fyrirfram þarna á þessum tíma. En almennt séð er ég þeirra skoðunar að það á bara að birta eins mikið á gögnum og mögulegt er. Mm. Við sko, þegar við fengum ráðherra á fund velferðarnefndar þá var hann spurður sérstaklega út í þetta niðurstöðunar á rannsókninni og hvort það væri ykkur gagn sem lægi fyrir að baki þeirra rannsóknar sem útskýrði þessa niðurstöðu og það voru bara svörin, voru bara að það væri ekki neitt. Mm. Þú veist að þetta væri bara niðurstaðan. Þannig sjáum við hvað við erum einhverjum ólíkum staði. Sko, Halldóra situr fund velferðarnefndar og það er ekki trúnaður hann. Ég sit ekki þann fund, þannig að ég veit ekkit hvað þar fór fram. Mér finnst þetta aftur undirstrika það að það sé bara eðlilegst að fara fram óháð rannsókn að þessu. En núna, maður má segja, eins og núna, meina að það var settast að rannsókn hérna, sem að Þorsteinn kalla eftir á þessum málaflokki og samskiptum annað. Allega við segjum fyrir mína parta þá var og tek undir að rökstuðningur í kjölfara þeirra eins og var engin. Það var engar, þetta var held í einblasi og það var engar upplýsingar í þessu. Sem hann náttúrulega líka svolítið dregur úr sko trúveruleika hérna niðurstöðunum að það sé ekki bara einhvern veginn svona skýr niðurstaða af eða á og rökstuðningu fyrir. Það er skilið þarna eftir ákveðið sko gat sem að fólki er frjálst að giska í og í kjölfari stígur Bragi til hliðar eða beður leyfi sem eru náttúrulega líka ákveðnar vísbendingar að það hafi eitthvað verið að en ég held að það sé náttúrulega líka svolítið liggi kjarninn í vandanum og það er ekki þannig ef það eru skipið önnur nefnd til að rannsaka þetta þú veist hver er kemur einhver rökstuðningur fyrir því eða betri niðurstaða eða er ekki bara umboðsmaður alls ekki neitt svona já að fókusin þarf að vera hnitmiður og það þarf að vera niðurstaðan þarf að vera eftir stjórnsýslu lögum sem á að vera rökstuddur sem hann er í þessu tilvika mínum að þið ekki. Þannig að þetta, þeir eru búin að lesa þetta og senda þetta til umboðsmanns alþingis. Ég ætla að hans að skipta gír, það eru sveitarstjórnarkosningar eftir mánuð. Þeir eru öll náttúrulega félagar í stjórnmálaflokkum sem að vinna nú að hörðum höndum að framboði víðs vegar. Maður finnur ekki beint mikið fyrir því að það séu svona stutt í kosningar, kannski helst á samfélagsmiðlunum. Er þetta kosninga þreita í fólki? Er það bara búið að fá nóg eða hefur það kannski bara minni áhuga á sveitarstjórnarmálum? Er það nú alla það? Ja, það þyrfti kannski ekki að koma óvart að fólk væri komið með ákveðna þreita gagnvart kosningum eftir tvær alþingiskosningar í röð með ársmillibili. En nei, ég held að þetta getur nú orðið mjög spennandi kosningabarátta en auðvitað hefur þetta framan og bara dálítið einkennst af því þessum mikla fjölda framboð og frétta flutningur kannski fyrst og fremst hvaða nýju framboð er að bætast við hverju sinni. Og svona hinn málefnalega kosningabarátta er svona rétt að komast í gang en ég getum alveg trúa því að þetta getur orðið mjög bara snörp og skemmtileg kosningabarátta. Það er talsvert mikið undir í, hér eru stór mál eins og samgöngumálin sem að allir eru sammála eins og hérna á höfuðborgarsvæðinu við verðum að taka á, við þurfum að styrkja almenningssamgöngurnar verulega og þar eru þetta verið að tala þætti eins og borgarlínu sem er heldur, mjög mikilvægt púsl í þessari mynd en líka leið þurfum við að tala það hvernig við getum greitt fyrir samgöngum á höfuðborgarsvæðinu að öðru leiti, það er ýmsir flöskuhálsar og svona umbætur sem við getum gert varandi bara bætt flæði umferðar. En síðan eru þetta skipulagsmálin, við erum að horfa upp á þetta vandamál að það er búið að vera hér langvarandi skortur á húsnæði fyrst og fremst fyrir ungt fólk og mér finnst það oft gleymast í þessar umræðu, það er ekki nóg að byggja, það er fyrir hverju erum við að byggja og niðurstaðan í þéttingaverkefnunum hinga til hefur verið að við hefum fyrst og fremst byggt dýrar íbúðir fyrir efnameiri einstaklinga. Við þurfum að gæta að jafnvægi þarna á milli. Þétting er skynsamleg og nauðsynleg aðgerð á höfuðborgarsvæðinu öllu, held ég.
En við þurfum að háttina með þeim hætti að þær íbúðir sem eru byggðar geti líka hent af unga fólki og þær hafa bara verið alltaf dýrar til þess. Já. Þar þarf að einfalda skipulagsferlana, hraða eru nú undirbúningi að því við verum átt okkur því að þarna eru, þetta eru dýrar lóðir, það eru oft að kaupa upp annað húsnæði og annað þannig að tíminn verður mjög kostnaðarsamur. Og þar þarf borgin að gera miklu, miklu betur heldur hún hefur gert. Það hefur hennar verið alveg Já, eftir þetta verð hversu langan tíma í undirbúningi þessi verkefni hafa alltaf tekið fyrir við ekki verða mjög dýr. Sandra, þú ert að stjórna þessari kosningabaráttu hjá þínu fólki. Ert þú upplifa að það sé erfitt að koma málum í gegn og eitthvað neður svona, bara ná eyrum fólks? Já, ég svona sem get ekki undir með Þorsteini að þetta er náttúrulega búið að vera mikill harsar í kosningum og pólitíkinni, En mér finnst samt fólk vera svona vakna og vera kalla eftir breytingum og bara sé svona almennt spenntari fyrir sveitarstjórnarmálum núna heldur en hefur verið. En ég held náttúrulega líka að það sé bara af því að það búið að vera svona sami tónninn í borginni lengi og komin svona, að mínum að þið þreita í fólk og að fólk vilji fara að sjá eitthvað gerast, sjá einhverja breytingar, sjá einhverja biðlista styttast, sjá samgönguna bætast og náttúrulega núverandi meira lítið búin að hafa dálítið góðan tíma til þess að ganga í þau mál og við þurfum að fara fókusera og ég tek undir með Þorsteini það eins og með íbúið fyrir ungt fólk og umhverfismál, þrífa borgina og að sinna grunnskólum og stytta boðleiðirnar og það er svona kom mér á óvart þrátt fyrir að ég svona hingað til hefur verið frekar vel inn í borgarmálunum að þegar þessi bara eftir að hófst þá fórum maður náttúrulega kafa dýpra og ég bara svona persónulega bara ég bara sjokki yfir því hvað einhvern veginn kerfið er ekki að virka að mínum að þú er ekki að þjónusta íbúana eins og hún á að gera fyrir þá peninga sem að við látum að fá. Þannig að ég held að sé komið tíma breytingar og ég held að fólk sé tilbúið til þess. Kolfeinn, Vafki er í svolítið skrítinni stöðu, þeir eru á þinginu, þeir eru mjög sterk á höfuðborgarsvæðinu og sérstaklega í Reykjavík en það virðist einhvern veginn ekki skila sér inn í fylgið í borginni allan með hvernig verða að mæla. Hvernig skýrir þetta? Er þetta kannski svona að dagur að taka mikið til sín í þessu samstarfi sem að Vafki hefur verið í? Já, ég hefði nú skýringun á þessu að reyða höndum og það var nú auðvelt að grípa til aðgera hvað það var það en það er vissulega rétt að dagur er öflugur stjórnmálamaður og hefur verið ábrendi. En við hefur nú svo sem verið mjög rokkandi í fylgi og farið býsna hátt og erum að sjá hvað kemur út úr því. En almennt varandi sveitastjórnarkosningarna er það nú, ég held að kannski síðust tvo mánuði hefur í öllum spjallþáttum sem ég hef farið í, það verið nefnt sem eitt af málunum sem á að ræða, en svo er það alltaf ágang, svo er aldrei rætt. Fyrsta skipti sem að þetta er raunverulega að ræða það. Það styttist í þetta líka. Það styttist nefnilega í þetta og mér finnst umhugsunarefni hversu lítið við ræðum almennt í samfélaginu sveitarstjórnum. Því að það er að verða æ öflugara og mikilvægara stjórnsýslustig og raun og veru fyrir hinn almenna íbúð þessa lands. Ótrúlega margt sem að snertir hann sem að er á sveitarstjórnarstiginu frekar en á Alþingi. Mér finnst stundum eins og við þingmenn megum ekki komið upp í pontu með einhvern snjallan orðaleik, þá er það komið í fyrirsögn á vefmiðli, en á meðan er kannski eitthvað að gerast í sveitarstjórnum sem að fer aðeins undir radarinn. En það er, hér hefur nú... Akkur er þetta heldur? Ég veit það ekki alveg. Aftur, ég veit það ekki. Ég hef nú verið líka að skrifa um stjórnmál og hef alveg ekki að segur nákvæmlega það sama. Það er eitthvað við eðli þingsins sem að þetta er svona birtingamyndin, þar er kannski skýrari, ég veit það ekki. Dagleg, dagleg orðaskak í þingsal, ég bara átta mig ekki alveg á því. Og ég held að það væri gott ef við getum emmitt hort meira til sveitarstjórnarmáluna. Því að þar er ótrúlega margt mikilvægt hér á ferð og hér er nú búið að nefna margt og ég ætla svo sem ekkert að fara að sitja í einhverja málefna súpu. En Þorsteinn nefndi borgarlínuna hérna og ég hef nú svona fylgst með þess að hans utanfrá og finnst eiginlega, ég var eiginlega vona að hún yrði ekki kosningamál. Af því að það er eiginlega verkefni sem maður er búin að fylgjast með og sjá sveitarfélögun á höfuðborgarsvæðinu, hvar í flokki sem þeir standa,
öllu pólitíska litrófunum. Vinna hægt og rólega í samstöðu þessi mál að því að þau sjá samfélagslegt mikilvægi málsins. En síðan því miður, núna þegar kosningar brustu á og einhverjir þurftu að ná sér í mál til að komast að í umræðinni, þá allt í nú farið að kippa undan þessu og með, ég leiði mér að segja, bara fullkomlega óraunhæfum hugmyndum hér og sessunum þetta mynd talar umhverfismál og er ekkit mikilvægt umhverfismál og borgarlínu. Þannig að hérna, ég vona að sú samstaða haldi áfram og við getum komið því mikilvæga verkefni áfram. Halldóra, þið eruð svona í bara nokkuð þægilegri stöðu í Pyrrötum, búin að koma ykkur ágætlega fyrir í svona og í kringum 10% og það verðist að haggast lítið milli skoðanakannana, sko, hvað snúast þessar kosningar og hvað það svona helst sem að ykkur finnst að þurfa að fást í gegn? Það náttúrulega bara aðal, skulum segja, svona aðal áherslurnar hjá Pyrrötum eru alltaf, við erum, þingflokkur Pyrrötum hefur verið svona aðhalsafl á þingi. Og hérna þessi gegnsæðiskrafa. Já, þessi gegnsæðiskrafa og berjast gegn þessari spillingu sem á sér stað í kerfunum okkar. Og ég held að bara Píratar í sveitarstjórnarkosningum hafa það líka að leiðarljósi ásamt því að taka á þessum málaflokkum sem aðrir flokkar eru að taka á líka. En við leggjum bara mikla áherslu á, þú veist, að skapa traust, berjast gegn spillingu, hafa gagnsæi, hafa beint lýðræði, aðkoma almennings að ákvörðunartöku. Þetta eru þessir hlutir sem Píratar voru stofnaðir í kringum og ástæða fyrir tilveru okkar. Þannig að hérna, ég veit að Píratar allstar berjast fyrir þeim málum en taka auðvitað þessi málefni sem að þeir eru búin að vera að tala líka og hérna, berjast fyrir þeim málum. Við komumst ekki með þetta lengra, ég gerir á fyrir að ræða sveitarstjórnarmálin, töluvert meira fram að þessum kosningum. Takk öll kjalla fyrir komuna. Sigurður Gísli Pálmason sest þarna hjá mér bara eftir örskamma stund. Sestu hjá mér Sigurður Gísli Pálmason, athafnamaður og umhverfisverndarsinni. Velkominn, Sigurður. Þú hélst þessa stóru ráðstefnu sem var núna á föstudaginn. Verndarsvæði og þróun byggðar og mikið af fyrirlesurum um stórmál og reynslu útlendinga af allskyns þjóðgörðum og verndarsvæðum. Langar að byrja að spyrja, af hverju fannst þið þörf að halda svona ráðstefnu? Er þetta mál sem þér finnst svona vanrækt hér? Já, mér finnst að við svona höfum verið svolítið aftarlega á mörinni og þar með tali ég sjálfur í þessum efnum. Það hefur dálítið svona verið tilfinning mín að það sé bara eitt gýr á sko þegar kemur að því að tala verndarsvæði eða þjóðgarða. Það er það sem eina sem við þekkjum er hérna UNESCO World Heritage. Það er Þingvellir og Vatnajökuls þjóðgarðum sem núna í umsóknarferli. Þarna svona er það dálítið svona tilfinning manna að það með ekki gera þarna inn nema anda. Já. En reyndin er svo að þetta er til flóran er mjög fjölbreytileg og í raun og veru hérna sko hérna fyrir okkur að mörgu leyti ekki síður áhugaverð að samtvinna verndarsvæði og byggða þróun, atvinnuþróun og það er ekki nokkuð vafa því í mínum huga að það er mikil tækifæri. Ég held að þetta sé, tala það bara út frá sjálfur mér, ég held að sé rétt hjá þér að við upplifum verndarsvæði og þjóðgarða svolítið bara á einn hátt. Þetta sé svona eitthvað svona svæði sem er skilgreint og svo þarf að fara ábúslega varlega á þessu svæði. Hvað, útskýrðu aðeins fyrir mér, hvað annað er í boði? Hvernig geturðu samtvinnað byggð og þjóðgarð? Það er einhvern veginn svona hljómar undarlega. Já, þetta, það má segja að þetta byggist yfirleitt alltaf á svona samkomulagi þar sem að fólki sem að er fyrir á staðnum, það kemur sér saman það hvað er það sem gefur svæðinu gildi, hvað er það sem það vill halda í, hvað eru við sammála að gera og svona forsendurnar koma þaðan og upp úr því sprettur síðan eitthvað sem allir geta tekið þátt í, að verður svona eitthvað svona sáttmáli það og þetta er allir jöfnir ekkert mjög flókið. Maður sér, það er gegnumgangandi mörg á þessu svæðum sem eru nálægt okkur, eins og í Noregi, í Vegavöginn, sem er 1200 manna samfélag, sem hefur verið mikilli svona vörn að fækka fólki, sem er mjög áþekkt bara mörgum stöðum hér við Íslands strandlengjuna og það sem að þau hafa er æðarvarp og það hefur gert það einhvern veginn að bara
þau hafa sameinast að venda það og upphefja það og gera það einhverju sem bara er allt í einu orðið ekki bara atvinnugrein, heldur eftirsóknarvert til þess að koma og skoða þetta samlíf. En grundvallaratriði þessu er jafnvægi milli náttúrunnar og fólksins og þetta sé sjálfbært. Já. Það svona aðalatriðið. Og ég sjálfur svona trúi því og er að upplifa það að það er að verða mikil breyting á viðhorfum fólks í þessum efnum. Það er að renna upp nýr dagur. Já. Og hérna og það sem að var rétt fyrir 20 árum, það er rangt í dag. Við vitum núna að formúlan sem að gildi fyrir hérna síðustu 100 ára eða svo, þar sem að stórfelld inngrip í náttúruna hérna sköpuðu störf og tekið fyrir samfélag. Núna vitum við að ósnert náttúra er miklu verðmætari en heldur röskun náttúra. Mm-hmm. Og þetta er rennu fyrir okkur og þarna er alveg gríðarlegt tækifæri. Mm-hmm. Ég er alveg bara, þetta er, breytingarnar eru svo örar, við sjáum það bara á MeToo eða hingað ekki lengra byltingunni, það var svona kultúrbreyting bara sko yfir nótt, já. Alveg stórkostlegt. Já. Ég held það sé sama að gera í þessu sko, þetta er bara staðarind, þessu verður ekki á móti mælt, mm-hmm. Ósnert náttúra er meira virðið heldur rösku náttúra og út frá þessu eigum við að vinna. Þú talar að þú vísa til Noregs og talar ferðamennina og ég hef heyrt þig segja að þetta sé svona óvæntur kannski samherji í þessari baráttu. Ég held að mjög margir kannski upplifa einmitt öfugt að ferðamaður sé svo mikið að ganga á náttúruna hjá okkur. Akkur talar ferðamennin sem svona kannski samherji? Já, fyrir ferðamennin, hann er hinn svona óvænti bandamaður í þeim skilningi að hann svona lauk upp augum okkar fyrir því að hvílík verðmæti liggja í náttúrunni. Nú liggur það bara fyrir, það verið rannsakað að 80% þeirra sem koma til Íslands, að þeir koma hingað vegna náttúrunnar með einu með öðrum hætti. Mm-hmm. Og hérna, þetta einhvern veginn bara var okkur ekki ljóst. Við lögðum ekki svona mikið upp úr þessu. Þetta var bara okkar daglega brauð, okkur fannst þetta ekki merkilegt. Mm-hmm. En og það er margt gott komið með túristunum. En það er eins og annað að það þarf, menn þarf að kunna sér hóf og það skorti stefnu, það er sko, þetta ferðamennir flæða bóstarlega við landið, sko, þetta er hömlulaust og það væri afar æskilegt og ég held bara gott fyrir alla sem að sko, hafa þessu tekjur. Mm-hmm. Og fyrir þjóðina að gæta að sér og byrja að búa til, það væri dásamlegt að setjast niður og búa til plan, hvernig viljum við hafa þetta í 20 ár, mm-hmm. Hvernig viljum við þetta líti út? Að eiga eins og Menorka hérna, í Miðjarðarhafinu, þar sem að búa 260.000 manns cirka bát, fáum 2 miljón túrista á ári. Þau gengu í, hérna, í UNESCO, Man and Biosphere, eða Maður og Lífheimur, hérna, svona, fengu þannig vottun, þar sem að hún gengur út á það að það sé atvinnu starfsemi, þú veist, og þetta haldi allt áfram, enginn gefur neitt eftir í sjálfum sér. En þau taka þá stefnu að verða búa til jafnvægi, verða sjálfbær. Og þetta hefur gengið bara alveg ljómandi vel. Þau hafa svona hægt aðeins á túrismannum en eru bara að hafa meira útrónum. Og ólíkt til dæmis Mallorca þar sem að það bara, það flæðir. Já, emmitt. Og er þetta eitthvað sem að, sko, væri hægt að gera þetta við bara Íslandið svo að leggu sig eða þarf að skipta sig upp eftir svæðum? Það væri sjálfsögð hægt en það er nú skynsamlegt að byrja kannski í skrefum. Mm. Og, hérna, og velja kannski einhver svæði. Það er mörg svæði til dæmis á Íslandi sem myndu sko, smellpassa inn í þetta Maður og Lífheimur fyrirbæri. Já. Hérna, ég nefnir nú bara Handahófi hérna. Svæðið norðanverðan Breiðafjörð, mm-hmm. sem hefur nú verið mjög umdeilt vegurinn í gegnum Teigskóg, en þarna eru stórmerkileg landslagsheild, mm. sem að ég held að sé alveg gríðarlega verðmæti í að sem sagt hyggja að og venda, mm. og það þarf ekkert að færa mikla fórnir til þess og ég held að sé þetta snúast það að fólki á staðnum, það komið sér saman það hvað er eftirsóknarvert. Það eina sem við getum gengið að vísu er að ferðamennandi munu koma, mm-hmm. og þeir halda áfram að koma. Mm-hmm. Og, hérna, og við þurfum að vera í stellingum hvernig ætlum við að taka við þeim, þú veist, hvernig upplifum ætlum við að bjóða þeim, mm-hmm. og þar fram eftir götunum. Þú nefndir hérna UNESCO og við erum í umsóknarferli með þessa þjóðgarða sem að við eigum. En ættu að vera að gera meira sækjum einmitt svona vottanir á ýmsu, er heldur að séu kannski jafnvel bara fáir sem eru meðvitaðar um möguleikana í þessu og fáir sem eru að vinna
í þessum málaflokki? Já, ég held að hérna það sé óhætt að segja það. Það er verið að gera svo mikið, bara allt í kringum okkur. Mm. Skotlandi, Englandi, Norðurlöndunum. Þetta fer ekkit mjög hátt, en þetta er afar gott starf sem verður að vinna. Og ástæðalaust að vera að reyna að finna pjólið, það löngu búið því í þessari deild líka. Mm-hmm. Og við getum auðveldlega tilengjað okkur það sem að, og lært af því sem að verður að gera annars staðar. Það er þannig, það er svona dálítið íslenskt að við erum erum með að hlusta hvort annað, við lifum í þorpi og það er svona tens stundum. En sko ef að menn bara setjast niður bara og bara hafa það svona sem upplegg að manneskja sem við erum að fara að tala við, hún veit eitthvað sem ég veit ekki, þá strax bara breytist bara sko, tíðinni í samtalinu. Einn af fyrirlesurunum hjá þér lærði sem sagt umhverfis- og auðlindafræði hérna á Íslandi og skrifaði ritgerð um þjóðgarðinn við Snæfellsjökul og komst að þeirri niðurstöðu að sko þar væri rauninni bara gigantísk verðmæti og bara mikil efnahagsleg verðmæti hægt að fá fyrir það eitt að venda svæðið og heldur að þetta sé sko svona efnahagslega sterkt frekar heldur en einmitt að vera fjárfest í röskun með kannski virkjunum eða vegaframkvæmdum eða hvað sem það kann að vera. Já, í mínum hefur engin vafa því og Jukka Stiltanen finninn sem að skrifaði mastersritgerð við umhverfis- og auðlindafræðina í Háskóla Íslands sýnir fram á þetta með óyggjandi hætti að hægræn áhrif þjóðgarðsins og Snæfellsnesi það er bara sláandi. Mm. Ég bara trúði þessu alltaf þegar ég sagði þetta fyrst. Það sem búin að rekna það út og að bein og óbein áhrif séu sko tæplega 4 milljarðar og af því verði fasta helmingi eftir á nesinu. Mm. Og hann rekur þetta bara í miklum smáatriðum hvernig sko, hann kemst að þessu niðurstöðu og það var mikið ánægjafni að umhverfisráðherrann okkar var að tilkynna að hann hygðist, eða ráðuneytið hygðist standa fyrir því að þetta yrði kannað frekar. Mm. Þannig að við getum áttað okkur á þessu og getum vegið og metið kosti, mm-hmm. ekki bara vera bara með sko, einstefnuna bara, sko, það sé bara eitthvað eitt sem kom til greina. Mm-hmm. Það að geta borið sama kosti sé mjög mikil svirði mm-hmm. og þannig eru mikil tækifæri. Já. Þú talar þú setur að upplifa eitthvað svona viðhorfsbreytingu og fólk sé átta sig kannski á einmitt efnaðslegu og verðalegu gæðanum sem félast í þessu en þú lítur upplega líka að séu samt eitthvað ógnir sem að ennþá stæði að náttúrinni hérna og hvað er það svona held sem að þú ert kvíðin fyrir í þessu sambandi? Ég er ekki sérstaklega kvíðin sko, ég er bara frekar bjartsýnn sko því að ég finna að þetta er að gerast, ég er bara mjög glaður bara yfir því. Þetta sko, það að náttúran sé meira virði óröskuð. Þetta er bara henni í tími og það mun smitast út um allt. Það vilja allir verið í vinningslíðinu og ég held að þetta mun bara færast bara yfir í þessa átt. En við þurfum náttúrulega að vinna í þessu og það þarf hugmyndafræði. Það er hugmyndafræðin á endanum sem verður ofan á þeir sem að hafa eitthvað orku og hafa hugmyndafræði, hafa eitthvað fram að færa. Svona þetta stórfellda náttúruinngrip sem við erum vön frá sko já, síðustu 100 ára eða svo. Það er náttúrulega leifarnar af því eru ennþá í gangi og svo hugmyndafræði gagnaðist ágætlega. Það var til dæmis skynsamlegt að byggja Búrfell og Straumsvík á sínu tíma. Það skaut viðbóta stoð undir efnahagslífið. Mm-hmm. En svo rann á okkur eitthvað svona ég vil ekki kalla æði, en vélin bara fór í gang og hún hefur verið stjórnlaus, finnst mér. Og það þarf núna að fylla upp í þetta hugmyndafræðilega tóm sem ég vil menna sér fyrir hendi. Já. Með akkurat svona hlutum eins og þessi ráðstefna. Ég vona að hafi svona kveikt eða náða að sá einhverjum fræjum. Það hefur enginn eins mikla hagsmuna að þessum svo ferðaþjónustan. Mm-hmm. Og ég saknaði þess að það skildi gera fleiri frá ferðaþjónustunni þennan. Mm-hmm. Ég er ekkert að kvarta samt, það var húsfyllir. en hún á að láta sig þetta varða umfram aðra. Mm. Nýr formaður samtaka fyrirtæki ferðaþjónustu, ég lasi mitt viðtölu hana nýlega og það fyllti mig líka svona von og trú. Mm. Ég bara finn það er manneskja sem skilur þetta. Já. Og ég held að ef við snúum saman bökum þá höfum við möguleika á því að búa til hér sko bara alveg fyrirmyndar samstarf milli þeirra sem að og þetta sé bara tækifæri til þess að nýta náttúruna og ég vil endur heimta orðið nýta. Já. Og virkja. Já.
Ég vil ekki láta stóriðuna eiga það, sko. Nei. Eitt bara rétt í lokin, sko, af hverju, svona persónulegt aðeins, hvernig kemur þetta til, af hverju þetta eitthvað sem að þú hefur ákveðið að helga svona miklum tíma í að berjast fyrir? Hvaðan kemur þessi orka sem að þú virkjar? Ég get nú bara ekki alveg sko, svara því til fulls, en ég svona ólst upp í sveit og hef kannski fengið eitthvað þar svona með hérna sko svona móðumjólkinni eða hérna já svona þeim arfi en svo er það bara eitthvað inn í manni bara sem að bara maður finnur í hjartanu svona þú veist að náttúran hefur góð áhrif á mann og mér rennur til rifja að sjá þegar verður að gera eitthvað svona sem óafturkræft og við vitum það náttúran það eina sem við vitum að við vitum ákaflega lítið. og hérna og það áttir að koma svo mikið í ljós en mér rennur blóðið til skyldunar mér finnst að það sé skylda okkar við erum hér bara stund við erum landverðir og við erum að skila landinu áfram í betra ástandi heldur en tókum við því og ég hef til þess aðstæður og það bara mikil forréttindi og mér finnst það bara mjög skemmtilegt. Þjóri Gísli kærar þakkir fyrir komuna. Hún sest hjá mér, Dóra Sif Tínes, eftir öskama stund og við ætlum að ræða EES-samninginn. Hún sest hjá mér, Dóra Sif Tínes, lögmaður og fyrrum forstöðumaður lögfræðiskrifstofu EFTA í Brussel. Velkomin, Dóra. Mér langaði að fá þig til þess að ræða þessum EES-samningin. Það virðist vera að fara á stað eitthvað svona umræða um kosti og galla þessa samnings og kannski er rangt mat hjá mér og upplifa svona kannski að sé koma eitthvað svona undiralda í samfélaginu sem er svipar til þess sem að gerist í Bretlandi og leiti til Brexit og kannski er það ekki búin að sjálfsagt að taka stöðu á þessum samning sem að hefur svona mikil áhrif á okkur. Þú ert sérfræðingur í Evrópu og EES-rétti og hefur náttúrulega skoðað þetta mikið. Í þessari skýrslubeiðri sem nú kom fram á Alþingi um EES-samninginn, þá er beðið kosti og galla og bara líka beinast við að spyrja þig, hver eru helstu kostir þessa samning sem að við höfum verið núna næstu í aldarfjórðung aðalegað? Já, helstu kosti samning sem eru náttúrulega þeir að þeir veit okkur aðgang að innri markaði Evrópu. Hvar búa 500 miljónum manna. Já. Þannig að okkar heimamarkaður stækkar frá 330.000 upp í þessar 500 miljónir. Já. Og það náttúrulega gefur okkur gríðarlegt tækifæri. En kostirnir, ef maður horfir yfir söguna, því nú samningurinn að þess að starfa vera 25 ár síðan að hann tók gildi, þá var hann náttúrulega hafa honum fyllt rosalega mikla réttarbætur fyrir íslenskan almenning. Hvort sem við horfum til, við áttum ekki samkeppnislög áður en að þessi samningur kom til sögunar. Vinnumarkaðsréttur, réttindi launþega, mikið að því má rekja til samningsins umhverfismál sem voru hérna til umræðu áðan, til dæmis mat á umhverfisáhrifum við framkvæmdir. Þetta er allt löggjöf sem má rekja til samningsins, þannig að hann hefur líka fært almenningi hér á landi gríðarlega réttabætur og felur náttúrulega í sér að einstaklingar og lögaðilar eiga að geta treyst því að réttindi þeirra samkvæmdi séu virt. Þó að það gangi ekki jafn langt og í Evrópuréttinum þar sem maður er byggt á svo kallum beinum réttaráhrifum að þá samt sem áður er þetta gríðarlega mikilvægt fyrir okkar daglega líf. En ef við förum aðeins í svona gallana, hvað er það sem að kannski við einhverju geti upplifað við séum að tapa á því að vera á þessi í aðilar sem samningi? Já, gallarnir felast náttúrulega einhverjum í því að vegna þessa fyrirkomulag sem að við höfum valið, að því að við völdum að fara í EES, við völdum ekki að taka skrefið til fulls og sækjum aðild að Evrópusambandinu, að þá náttúrulega er kannski ákveðin lýðræðishalli innbyggður í þennan samning vegna þess að samningurinn hefur alltaf gengið út frá því og það er í raun og veru þannig sem hann er settur upp í upphafi að frumkvæðis skildan, við getum kallað það sem svo,
liggur hjá Evrópusambandinu. Það Evrópusambandi sem kemur fram í löggjöf sem varðar innri markaðinn eftir ríkjunum ber skylda til þess að taka hann inn í samninginn og innleiði sinn landsrétt. Mm-hmm. Þannig að frumkvæði liggur klárlega í ESB-megin. Mm-hmm. Það ekki gert ráð fyrir samningnum til dæmis að eftir ríkin komi tillögu að nýri löggjöf. Og í því kannski felst að einhverju leiti lýðræðishalli en, en þá verum að líka horfa til þess að allt alþjóða samstarf er því marki brennt að þar eru þjóðir að koma saman og komast að einhverju sammeilir niðurstöðu. Mm-hmm. Þannig að hver eru tækifæri Íslendinga til þess að hafa áhrif eða koma sínu sjónarmiðum á framfæri þegar verið er að ákveða svona löggjöf? Eru þau ykkur eða... Já, sko, það eru ákveði samningnum sem að kveða á að sérfræðingar frá eftaríkjunum hafi aðgang að nefndum og vinnuhópum og vegum framkvæmta stjórnarinnar mm-hmm. og geta vissulega tekið þar þátt og vera sín sjónarmið. Mm. Það sem að kannski breytist eftir sérstaklega Lissabonsáttmálan 2009 er að Evrópuþingið og ráðið fá meira vægi sem sagt þegar kemur að því að taka upp nýja löggjöf ESB megin. Hvað þýðir þetta svona? Það þýðir, við til dæmis höfum ekkit engan aðgang að Evrópuþinginu. Við getum sendt, sem sagt, eftir ekki gera það yðurlega, þau senda svo kvöldlega eftir komment, sem sagt, sín sjónamið. En þar eru raun og verið ekki samningum gert ráð fyrir að sé einhver snertiflötur. Hins vegar verðum við líka hafa það í huga að við þurfum líka svolítið að velta fyrir hvernig hvert er vandamál. Mm-hmm. Í langflestum tilvikum erum við að tala löggjöf þar sem að 28 ríki, þar með okkar nágrannaríki hafa komist að samkomulagi einhverja réttabætur. Ég hef ekki enn séð einhverja gerð sem að stangast alfarið á við hagsmunni Ísland eða hagsmunni íslensk almennings. En hins vegar, eins og ég segi, við verum að muna það að við veljum þessa leið og með því getum við til dæmis haldið landbúnaðar og sjávarútvegsstefnu fyrir utan og við getum skipað þeim málum eftir okkar höfði. Uh-huh. En þá fylgir það að við höfum sérst minni aðkomu að ákvarðanatöku að því að varða rönnu sviðinri markaðarins. Og hvað sko, hvað sérðu fyrir þeir myndi gerast ef að við myndum bara hreinlega segja okkur úr þessu samstarfi? Ég meina, er það eitthvað svipað og Bretarnir eru að takast á við núna, þyrftum við þá að fara í það að semja við öll þessi ríki um einhverja fríverslunarsamninga eða er það í rauninni bara eitthvað sem er yfir höfuð að hægt að ræða að við slítum þessu samstarfi? Nei, sko, Evrópusambandi er náttúrulega með sameiginlega viðskiptaþætefnu. Mm-hmm. Þannig að þú semur bara fríverslun við Evrópusambandi. Ja. Þú semur ekki við hvert ríki fyrir sig. Er það í boði? Er það í boði? Já, Evrópusambandi hefur sjálft ályktað og gerði það í úttekt sem var framkvæmd 2010 að til dæmis tvíhliða samningar eins og Evrópusambandi á við Sviss sem eru sko rúmlega 120 samningar að sú leið sé fullreynd og verði ekki farin aftur. Mm-hmm. Þannig að það er engin áhugi Evrópusambandsmegin á því að fara slíka leið. Ugglaust myndum en semjum einhverju fríverslun en hver yrði hún og hvaða áhrif hefði það á bara íslenskan almenning? Við höfum í dag rétt á því að fara til Evrópu, búa þar, starfa, nema og njótum allra réttinda sem ég er borgarar. Viljum við taka það út? Íslensk fyrirtæki hafa beinan markaðsaðgang. Þau geta hagað sinni starfsemi eins og hvert annað erust fyrirtæki. Viljum við missa það? Þú veist, þetta eru svolítið stóra spurningar. Og þess vegna er svolítið athyglisvert að í þessar umræðu sem við komum upp núna og menn segja að þetta er svo gamall samningur og það er bara endurskoðan. Sko, samningurinn er náttúrulega mjög dýnamískur. Mm. Samningurinn byggir náttúrulega á þeirri forsendu við séum alltaf að taka upp nýja og nýja löggjöf. Mm. Þannig að samningurinn hefur náttúrulega breyst gríðarlega á þessum hartnær 25 áru. Ég hef ekki séð neitt sem að hefur kastað þessu fram, koma þá jafnframt fram með hver eru þá samningsmarkmiðin. Hverju ætla menn að ná fram með endursamningu? Nú skulum við til dæmis munna að samningurinn er gerður í umhverfi þar sem að sátu sjö ríki öðrum megin við borðið og 12 ríki hinum megin. Og
hann endur spekla það ástand með að hann mjög pólitískur, til dæmis varandi laust deilumála, Já. Sem að gefur okkur í raun og veru ákveði forskot. Ef við horfum til dæmis til svissnesku samningarna, þá fela þeir í sér svo kallega svona fallöksi ákveði, að guillotine clause, sem þýðir að ef að kemur upp þessan deila um inntaku löggjafar, að þá fellur bara allir samningurinn og gildi. Já. Sem sagt, þá tímabundin meðan að vera að finna lausn á því. Já. Meðan að við erum með í ES-samningnum svona daldið flókið regluverk laus deilumála sem á endanum er að því að ná samhljóma samstöðu. Sko. Sko, svona, þetta er svo sem ekkit nýtt heldur að það sé verið að leggja þetta fram, þetta hefur verið gert í Noregi líka, tekið eitthvað svona stöðutjekk og athugað hvernig, hvaða áhrif samningurinn hefur haft þar. Ég meina, hvað Þeir eru ennþá aðeinslega samningunum, er þetta, heldur að það hafa ekki verið bara mitt niðurstaðan, þetta sé svona freka hjákvæmt alltaf? Jú, það var niðurstaða, sko, 2 ára vinnu Já. Sem hafa lagt af staði í Noregi árið 2010. Það var 2 ára vinna, það var hérna, nefnd sérfræðinga sem var skipuð og fekk hérna, skrifstofu, starfsfólk og aðstöðu til þess að fara grúndið í gegnum alla anga samningsins og samstarfsýrinn við Noregs við Evrópu. Þessi skýslubeini sem að nýverið var samþýtt á alþingi samkvæmt þingskapareglum fylgir í sér að utanríkisráðherra hefur 10 vikur til að koma með skýslu. Mm. Þannig að ég held að við getum ekki kannski jafna því saman. Mm. Og mér hefði þótt að heppilegra ef að menn og annar borði vilja fara í svona úttekt að við horfðum þá til þessar norsku framkvæmdar og gerðum þetta þá almennilega og það yrði þá sem sagt, lögðu vinna í og það er líka, sem sagt, í Noregi þá voru haldnar sko, fjölmarkar málstofur, skrifaðar greinar, sem sagt, öllum steinum var snúið við, svo maður segja. Og ég finnst alveg sjálfsagt að skoða það. Mm. En hver var niðurstaða Norðmanna í þessari 2 ára skoðun þeirra? Voru eitthvað áhyggjur uppi um stöðuna þar eða hvernig líktaði því? Heildar niðurstaðan var nú kannski svo að þetta væri besti samningur sem þú gæti fengið ef að þú vildir ekki óska eftir aðild. Það er heildar niðurstaðan en auðvitað voru dregin fram þessi sjónarmið ákveðin lýðræðishalla, breytingar hjá Evrópusambandinu, þróun Evrópuréttarins og svo framvegis. En ég held líka í því sambandi verðum við núna til dæmis átt okkur af því að Evrópurétturinn líka breytast að því lítið til að hann útvíkka í raun og verið sitt sko landfræðilega gildisvið. Mm-hmm. Við sjáum það til dæmis núna síðast með persónuverndarlöggjöfni sem við vonandi förum að sjá hér á landi að fyrirtæki utan Evrópu sem að vilja bjóða vörur og þjónustu innan Evrópu verða bara semja sig að þessi löggjöf. Það er ekkit valkvætt. Þannig að þar er Evrópusambandi leiðandi, ég myndi segja á heimsvísu. Mm-hmm. Þannig að þó að til dæmis við færum út úr ES, ef við vildum eiga áfram viðskipti við Evrópuríki, þá erum við til dæmis að uppfylla skildur þeirra löggjafar. Já. Eitt aðeins í lokin, það tala sérstaklega það í þessari skýrslubeini að sko við þurfum að skoða stöðuna gagnvart Bretum eftir Brexit og svona, það er eins og það sem setti eitthvað samhengi við þessa við samningin. Hvað sérðu fyrir þeir að sé að fara að gerast núna þegar kemur að þessum samningi Bretum og Íslandi? Er þetta ekki ótengd mál í rauninni? Þurfum við ekki bara að fara að semja við Breta eins og þeir séu ekki partur af Evrópu? Já, sko, við sjáum það núna að hérna, semst að þessi millibilssamningur sem Bretar eru að gera við Evrópusambandið sem að framlengir þá í raun og veru þeirra á innri markanum. Þá kom yfirlýsingar frá bæði Bretum og Evrópusambandinu að þessi óskað að hann gildi líka fyrir EFTA-ríkin. Já. Það hefur ekkert verið saminitt sérstaklega við Ísland það. Heldur leiðir það kannski af því bara við erum þáttakendur í innri markanum. Mm. Þannig að mér finnst nú líklegast að Evrópusambandið og Bretland muni gera einhvers konar samning og hann muni svo tegja sig til EFTA-ríkjanna líka. Já, þannig að þetta er bara einhvers konar svona limbo meðan þau eru að finna út úr þessu Bretar og Evrópusambandið. Já, en ég held að verði engin sko, við verðum ekkert einangruð í þessu samtali. Nei. Við erum partur af þessari Evrópusambandinu. Já.
Dóra Sif, þínes kærar, þakki fyrir komuna. Við komumst ekki með þetta lengra, verðum hérna aftur með Silfrið að viku liðinni, verið sæl.